Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung saja, saya akan unbox. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan unboxing HP Lenovo K9. Saya ini baru dapatkan dari flash sale di Shopee yang harganya 1.799.000, ya 1.800.000 lah. Langsung saja, ini baru datang HP-nya. Ini dari depannya, terus ini samping kanan, terus ini warna hitam, terus samping kirinya ada tulisan foto. Terus ini bawahnya, langsung unboxing ya. Langsung saja unboxing. Ini segelnya udah saya buka tadi, kita unboxing langsung. Ini unboxingnya orang awam. Gimana nih bukanya nih, unboxingnya orang awam. Langsung saja, bismillahirrahmanirrahim, kita buka. Iya, langsung buka. Ini penampakannya. Ini disknya, singkirkan dulu. Ini HP-nya, terus kontaknya. Oh iya, ini belakangnya nih, lupa tadi. Kelihatan ya, kurang ya. Ini spesifikasinya itu kamera depan, belakang itu 13+5 semua. Terus ada fingerprint, terus octa-core, terus layarnya 5,7 inch HD maksimal. Terus apa lagi, ini dual CD, terus RAM-nya itu 3, terus ROM-nya 32. Ini sih saya beli karena saya suka Lenovo. Dulu aja punya saya Lenovo, ini Lenovo A7000, udah rusak nih. Ini mau ganti Lenovo K9. Langsung saja, ini unboxing orang awam nih, apa aja nih dalamnya. Singkirkan dulu. Oh ya, ini dapat back case nih, dapat case. Terus ini apa nih, buku-buku panduannya nih, terus service, buku kartu garansi. Ini kartu garansinya. Oke, kartu garansinya udah. Ini kartu garansi. Terus di sini ada chargernya itu outputnya 5,2 volt dan 2 ampere. Ini chargernya dari Motorola, karena katanya saya tanya sama shop itu, kok banyak kan katanya, kok chargernya tidak sesuai Lenovo. Terus kenapa chargernya itu Motorola gitu, karena Lenovo K9 ini kerjasama dengan Motorola katanya itu, kata adminnya. Terus ini mikrofon, terus buka lagi, ada ini USB-nya. Ini USB-nya, terus ini udah lepas nih ya. Kita singkirkan dulu buku panduannya. Ini singkirkan dulu headsetnya, udah dapat headset sama ini. Terus ini tambahan casing, dilindungi nih. Ternyata ini dari karet silikon nih. Dulu punya saya dapatnya dari plastik, kalau ini dari silikon ya. Ini silikon.
Ya, kita singkirkan dulu, kita lihat nih ya, kita lihat Lenovo K9 nya. Ini kita bisa lihat kameranya, nih CPU nya berapa, baterainya itu 3000, fingerprint. Di belakangnya langsung saja ya, bismillahirrahmanirrahim, kita lepas dulu depannya. Wih, ini penampakannya depannya, terus ini belakangnya. Iya, ya ini layar depannya. Yang dari sisi sini ada indikator, terus ada kamera depan ganda yaitu 13 megapiksel sama 5 megapiksel, terus tengah ada unit penerima, terus ada sensor cahaya, terus ada lampu kilat nih, di sini ada lampu kilat, terus ada dengan ini ini layarnya itu 5,7 inch ya. Terus di bagian kanan ini, di bagian kanan kelihatan ya, pakai HP sih ini rekamannya. Ini ada di sini, kalau ini ada tombol power, terus ada tombol power, terus ada tombol volume, terus di atas itu kosong. Terus di sini ada slot SD, kartu SD, terus untuk kartu SD nih di sini sebelah sini. Terus di sininya itu ada buat suara, terus ada USB Type C, terus ini ada buat mikrofon. Nah, ini penampakan belakangnya itu kayak gini nih. Ini ada dual kamera, ini 13 sama 5 megapiksel, terus ini fingerprintnya, ini flash, terus di bawahnya ada tulisan Lenovo. Ya, ini menurutku bagus karena ini penilaian saya sendiri nih, orang awam. Kalau kalian terserah, ini warna hitam, terus ada warna biru juga, dongker kayak gituan. Terus yang lainnya warna apa itu aku lupa, tapi saya emang pilihnya yang hitam karena belum pernah. Dulu yang Lenovo A7000 itu warna putih. Buka kartu SD nya untuk SIM dan kartu SD. Ini aku laman nih. Ya, ini udah kebuka kartu SD nya. Ini untuk SIM nano SIM 2 bisa, terus nano SIM 1 sama kartu SD bisa. Kita masukkan lagi. Nah, terus untuk selanjutnya kita coba masukin casing backnya, yang ini yang dapat dari sananya. Lanjut. Oke nih hasilnya kayak gini ya. Sekian unboxing dari saya. Jangan lupa subscribe, terus share, komen jika ada pertanyaan, terus jangan lupa like jika suka. Kalau nggak suka silahkan di dislike. Terima kasih. Jika ada kesalahan kata, ngomongnya belibet, kecepatan atau apa, karena ini masih awal saya unboxing. Terus jika ada pertanyaan atau apa, silahkan di komentar. Kalau bisa jawab saya akan jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.